John dal thum cang 16nak hmun khat te rel ding ah kan sawm hna. Hmun khat te rel hna usih. Pathian hi vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Amen. Thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Tuzaan caan zongah hika hmun ah hin na fale na mithiang hna hmun khat te ah na kan pumh ṭhan i hla in na bia kan phuang i dawtu Pathian hawikomhnak kan ngeih dih hnuah na bia ngaihnak chimnak caan ṭha na kan chap caah na min thangṭha ko seh. Na bia cu thluachuah na pek ciami a si i kaphnih hang vainam bantukin nun a chunglei hliah le caang le thlek tiang a hlan khotu na bia si bantukin kan nun ah nangmah nih bia na chim ṭhan lai, na dawtnak na kan teh na kan theihter ṭhan lai caah na min thangṭha ko seh. Lei le dang nih a zawh lomi pinlei tiang zong in hrilhfiahtu Thlarau Thianghlim nangmah kan in rin i biaphuangtu nangmah na si lai ca zongah na min thangṭha ko seh. Kan lung ai lawm tuk minung thinlung a zer tiang tukmi vawlei pumsa duhnak lawngte ah Bawipa caan a hmangmi le khua ruat i kan Pathian na dawtnak cungah lungawlṭawmnak a khatmi nunnak le thlarau zong fiannak a pe khotu nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzaan i Pathian bia chim ka duhmi hi kan ngakchia tein Sunday school kan kai lio in kan zahmi John dal thum caang 16nak si. Hi Bible cacang hi chim awk zongah tha a nuam lo caan tampi um. Cun kan pastor te zong nih hin nan chim tuk lai te ka ruat lo. Nan chim lonak a ruang cu kan zah dihmi si caah khan chim awkah kan lim a zah. Kan nih phungchimtu nih kan uar vemi cu zeidah si tiah cun Daniel, Ezekiel he kau i mipi nih cu bantuk cacang cu ngai kan hmu lo tiah vun kawl ah khin kan di a riam. Cun a background hngalh khawh lomi a cungtang kan hngalh lomi kan in kau piak hna khin Kawl holh ka hman a si ahcun nanmah holh ka hman cun show kha kan duh i zeitluk in dah Bible kan hngalh ti kha hmuhsak kan in duh hna caah zapi te nih kau bal theng lomi kan in kaupi hna khan kan di a riam i phungchim ning kan kawl tikah hin theih tukmi chim hi kan tha chia i theih bal lomi chim bal lomi cacang panh lau cacang thar kha kan kawl lengmang nak ah John dal thum cang 16nak hi voi tampi keimah zong nih an chim i ka thei bal tuk lo a si. Cun pastor tampi zong nih hin Bible John dal thum cang 16nak hi chim awkah an ruah lomi Bible cacang pakhat a si. Chim awk i kan ruah tawn lonak a ruang cu kan zah dihmi a si caah a zeiti lei khin a chim tuk awk khi kan tha tho lo. Cun chim awk zong kha a ruah awk ah khin kan lung a dum lo caah khan si lai. Hi nakin Bible cacang har hi kan in thim bi tawn hna i zeikhom man sa tuzan cu John dal thum cang 16nak hi nolh ṭhan ko lang, Pathian bia chim ko lang ti hi ka thinlung a ummi cucu tuzan i chim kai timhmi Bible cacang a si. Hi John hi cauk rum sunglawi taktak a si. Bible ca hi dal khat hnu dal khat khin rel law kan Bible ca hi ai tlai dih i amah belte kan duhnak paoh kan kau tikah khan a lu le taw ai tlaih tawn lo tikah a sunlawi ning hi voi tampi kan hrelh tawn i John dal thum ka chim tikah John dal thum hlan ah zeidah rak um cang tiah cun dal hnih le dal khat a rak um cang i John dal thumnak kan zoh hlan ah dal khatnak le dal hnihnak hi tawi tein a tuanbia biahmang ai tlaih khawh nakhnga ding caah ka vun chim ta hmanh lai. John cu nan hngalh bantukin Jesuh mipi sinah a aupitu John a si i cu John nih Jesuh kong a chim tikah John dal khat caang khatnak ah zei na thawk tiah cun Jesuh cu bia a si ee ti. I John dal khat caang khat na rel si ahcun a hram thawk ah na Lai ca cu na din na ṭial lai te cun vawlei so hlan ah ti bantuk in a ṭial lai dah te ka zumh i hi vawlei so hlan ah ti si loin a hram thawk ah ti si. Genesis dal khat caang khatnak i in the beginning a ti bantuk in John dal khat caang khatnak zong hi in the beginning ve in ai thawkmi a si. Genesis dal khat caang khatnak na rel tikah a hram thawk ah Pathian nih van le vawlei a ser ti bantukin John dal khat caang khatnak ah John nih Jesuh kong a chim tikah zeitin a chim tiah cun a hram thawk ah bia a um i cu bia cu Pathian he an um i cu bia cu Pathian a si e ti. Hi John nih a hramthawk ah bia um a timi hramthawk hi zeidah si tiah cun Pathian nih a Fapa Jesuh minung sin i phuan hram a thawk kha a hramthawk ah a timi si. Pathian um hramthawk lawng si lo, zei hramthawk si loin Pathian nih a Fapa ngeihchun kong minung sin i a phuan hramthawk kha in the beginning tiah a timi si. A hramthawk ah zeidah rak um tiah cun bia um e ti. Version tampi ahcun bia kha capital in ai ṭial lai i capital in ai ṭialnak a ruang cu cu bia cu amah Pathian, amah Jesuh a si caah khan Bible version tampi ahcun capital in an ṭialnak a si. Jesuh hi min tampi a ngei i cu a min tampi lak i a min pakhat cu bia ti a si. Jesuh cu zeitik lawng i a hmanmi min dah si tiah cun bia kha taksa a cang i minung lak i a tlon hnu lawnglawng i a hmanmi min a si. Jesuh timi min a hman hlan ah hin Jesuh hi min tampi a rak ngei cang i cu min tampi a ngeimi lak i a min pakhat cu bia ti hi a si. Cu bia i Jesuh ai phuan chan vialte cu Biakam Hlun chung vialte nanmah holh in ka hman a si ahcun Old Testament Biakam Hlun vialte ah hin Pathian nih a Fapa Jesuh minung sin a phuan tikah taksa zong na phuang lo, thlarau zong na phuang lo, zei na phuan nih cun bia na rak phuan. Jesuh hi minung sinah Pathian nih bia na rak pek lengmang hna i Biakam Hlun i zumtu nih an rak zumhmi bia paohpaoh hi Jesuh a rak si. Biakam Hlun ah hin Biakam Hlun i zumtu vialte hna nih Pathian biakam a simi Jesuh bia a simi Jesuh hi an rak zumh i cuticun khamhnak an rak co a si. John nih a hramthawk ah bia um a timi hi amah Jesuh kha a si. Caang 14nak na rel ṭhan a si siahcun John dal khat caang 14nak na rel siahcun cu bia cu taksa a cang i kan lakah khua a sa e ti. Kan lakah khua a sa cu bia cu zei a rung can nih cun taksa a rung cang i kan lakah khua a sa i cu kan lak i khua a sami bia taksa a cangmi cu a min ah Jesuh tiah run sak a si. Jesuh hi bia a rak si lio caan i zumh ning le a zummi hna nun ning le bia a simi taksa a hung cang i Jesuh vawlei a ton len lio i Jesuh zumh le nun le bia kha thlarau ah ai cang i cu thlarau ah ai can dih hnu i zumh le nun ning hi a lam ai dang ngaingai. Cucu tutan zong ah hin fianter ding ah kan thlacamnak a si. John dal khatnak ah John nih Jesuh hi theihternak a tuah tikah bia in Pathian nih a rak phuan hmasa i cu bia cu Pathian he an rak um i cu bia cu amah Pathian lila a si tiah John dal khatnak ah tette a khaan i cu bia cu taksa a cang i cu taksa i a cang bia a rak si balmi kha taksa a can tikah kan lakah khua a sa tiah John dal khatnak ah tette a khaan. John dal hnihnak na zoh a si siahcun John dal hnihnak caang khatnak in a tanglei na rel si ahcun Jesuh nih khuaruahhar voi 30 le voi nga a tuahmi lak i a voi khatnak khuaruahhar thil a tuahmi John nih a ṭialnak cacang a si. Cu a tuahmi cu zeidah a si tiah cun Kana khua i nupi ṭhitnak puai ah ti sawhsawh thawtnam a ngei lomi kha mitsur zu i a canternak khuaruahhar a tuahmi vialte lak i a hmasa bik khuaruahhar thil Jesuh nih a tuahmi hi ti kha mitsur zu ah a canternak a si. Bia cu taksa a cang i cu bia taksa a cangmi Jesuh nih cun ti sawsawh kha lunglawmhnak a chuahpitu mitsur zu ah a canternak hi John dal hnihnak ah kan hmuh. John dal hnihnak mitsur zu ti sawsawh mitsur zu a thlennak hi wine din ṭhatnak le ṭhatlonak i alnak cacang a si hrimhrim lo ti kha hmailei nan vun philh lo dingah ka duhmi si. Jew mi nih hin wine hi punghman tein an hmanmi si. Zei he dah kan tahchunh lai tiah cun nihin i kan lakphak ti he ai khatmi si. Jew pawl nih wine an rak hman ning le nihin i lakphak ti kan hman ning he ai khat. Kawlram contact i ka chim si ahcun Yinwei Chian kan hmanmi le Jew pawl nih wine an hman ning hi ai khat ti hi nan run philh lo dingah sunglawi taktak mi a si. Jew mi hna nih cun wine hi tampi an rak ngeih i Jew mi innchungkhar kha Pathian nih thluachuah a pek kan timi hna cu an inn tang khat i wine pung wine ciahnak ralca inn tang khat ai chiahmi kha Pathian nih thluachuah a pekmi innchungkhar kha tiah timi an rak si. Ani ahcun mitsur hi tam tuk an rak cin caah mitsur hi an thei biapi pakhat a si. Mitsur hi fakpi in an rak chiah i cu mitsur cu nifatin an nunnak ah thil biapi taktak in rak chiahmi a si. Nihin kan contact he ai dang ngaingai ti zong hi chim ka duhmi si. Cu mitsur zu cu Bawipa hngalh ṭhannak ca zongah mitsur wine taktak kha an hman i amah Jesuh zong nih wine taktak cu a rak din ve i sinain kan contact ahcun wine Jew pawl nih an dinmi le nihin i kan dinmi hi a sullam ai dang ngai ti kha nan philh lo ding ah ka duh. Cun anmah nih wine an rak din tik zongah hin kum tampi an chiahmi wine cu a pin ngaingai nain an din tikah zeitin dah tuah cun ti an filh i fil tein wine hi a tlangpi in an rak din tawn ning phung a si ti hi kan philh lo ding ah ka duh i nani Australia cu wine tamnak ram wine tampi a chuahnak ram Israel he ai lo dengmang mi ram ah nan um tikah cu lak i Laimi zu a duh bakmi khua kan hung sak ve tikah wine kong theih hi a biapi ngaingaimi si rua te ka zum i Laitlang zongah wine tampi ngeih hram kan i thawk ve cang i mitsur zu kha an ci mitsur kha an cin thluahmah hna i tu hi a ra laimi kum 15 kum 20 ahcun Laitlang hi wine a khat ve kho men ti hi ruahchannak kan ngei i khatalei cun i lawmh awk a si lio caan ah khatalei cun kan mino hna hi wine ri ciammam lai i a hlan i obi an rak rit bantuk khan wine an rit ṭhan ding hmanthlak hi kan zoh tikah kan khuaruah a har ngai. Zeikhom hmanh sehlaw thilri ah hin sualnak an um bal lo i a hmangtu thinlung le nunram peng ah sualnak um ti kha kan fian a si siah cun wine kan ram i tampi a chuah zongah hnahnoktu ah a cang lai lo ti cu a fiangmi si. Sihmanhsehlaw Pathian khamhnak kan co lo tu ah le biatak kan pemh lo ahcun wine cu bin chim hlah ban le zu ruangah kan i kan khua cu ne vel dih. Kan khua voikhat cu ban le zu pakhat hna nih an chia i innleng an zuar i khuate kan ti fom cu an huanam khan kan i Laimi cu zuhanam khan i velh zuhanam khan i nam kha kan phung sakaw kan khua hna nih cun ban le zu cu an chia i tlangval pakua hna kha ban le zu cu an ding ciammam i inn tual ah cun an i ṭhua ciammam i cu thawk cun ban le zu vialte khan ngol a hman zia thiam lo ahcun ban hlazu zong kha i velh dihnak a si ko. Pathian minung hna wine hi Jew nih an rak hman tikah nifate an nunnak hi ti le rawl i an hmanmi ritnak le nuamhnak le Pathian airawltu thil i lungmawntertu le feeling dantertu thil ah zeitik hmanh ah an rak hmang lo ti hi theiphot hna usalaw cu nih cun kan nun ah hin biathli tampi a kan chap lai i kan nun ah kan cawm lai ti hi John dal hnihnak hi biathli hi vun chim ka duhmi si. Zeiruangah dah bia si bia simi taksa ai cangmi Jesuh nih cun khuaruahhar thil voi 30 le voi nga a tuahmi lakah voi 30 le voi nga ka ti tikah voi 30 le voi nga lawng a tuah ti kha ka chim duhnak si loin Bible nih record a tuahmi hi voi 30 le voi nga si ti kha ka chim duh deuhmi si. Jesuh nih voi 30 le voi nga a tuahmi lakah a hmasa bik cengel a tuahmi hi zeidah ti wine thlen a si hnga ti hi hal awk um ngaingaimi si. Zeiruangah wine hi Bible chungah voi tampi a lang te cun wine sullam cu lunglawmhnak langhtertu hmanthlak a si. Raithawinak an tuah zongah wine loin raithawinak tuah phung si lo. Raithawinak an tuah tikah wine kha an toih i cuticun wine kha raithawinak ah tuah peng si. A hmanthlak cu raithawinak ah wine an hman tawnnak a ruang cu lunglawmhnak hmanthlak, thlarau nih lunglawmhnak a chuahtermi hmanthlak langhternak ah wine hi Bible te chungah hman a si ti hi nan philh lo ah ka duh ngaingaimi si. Ti sawsawh a simi wine a thlen tikah sullam cu keimah Jesuh hi bia ka si i Bia a simi hi taksa kai can hnu ah keimah umnak lawnglawng ah hin lunglawmhnak hi a dong lo i minung lei lunglawmhnak a reu a dongh tawn caan tikah hin lunglawmhnak taktak cu keimah a um ti langhternak ah ti hi wine hi a canternak a si ti hi John dal hnihnak i ummi Bible ca nan sinah a tawinak tein vun ṭawh ta ka duhmi si. Bia a simi nih bia a simi cu taksa ai cang i cu taksa a simi Jesuh nih ti kha wine ah thlenpiak hna i sullam cu keimah lawnglawng hi lunglawmhnak tak cu ka si ti hi khuaruahhar thil a tuahmi in a langhter dih hnuah John dal thumnak ah keimah hi bia a simi taksa ai cangmi lunglawmhnak zong a simi keimah hi zungzal nunnak ka si ti hi tette a piah ṭhan i cucu John dal thumnak ah kan relmi a si. John dal thumnak na rel si ahcun Nikodemu le Jesuh bia an i ruahnak a donghnak i a chuakmi si. Jesuh nih Nikodemu cu a thawh i nangmah hi zeitluk i Farasi phungthiam na si len zongah na hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak chungah na lut kho lai lo tiah a ti. Nikodemu cu a khuaruahhar ngaingai i cawnpiaktu saya a si nain a theih bal lomi biafang a theih i a theih bal lomi biafang cu hrin ṭhan timi biafang hi a hna a lut bal lo. Zeiruangah hna lut bal lo tiah cun Biakam Hlun ah hin hrin ṭhan timi biafang hi a um zong a rak um lo i hrin ṭhannak timi rianṭuannak hi thlarau nih a rak thawk rih lo caah Farasi a simi phungbia cawnpiaktu pa Nikodemu hmanh nih hin hrin ṭhan timi biafang a rak fian lonak a ruang a si. Jesuh nih cun a vun cawnpiak i thlarau rianṭuan ning hi nai vai fiang lo ve thli cu khoika dah ra ti khoika dah kal ti kan hngalh lo bantukin a kalnak a luhnak a chuahnak kan hngalh lo zongah thli rianṭuannak fiang tein kan hngalh bantukin thlarau hi a zei pungsan in ai thawk i rian a ṭuan ti kan hngal lo nain rian a ṭuannak kan hngalh bantuk khi pei a si cu tiah Jesuh nih thlarau rianṭuannak kha Nikodemu sinah tehte a khaan i zeitindah vawlei thil kong hmanh kan fianter in na fian lo a si ahcun van lei thil kong cu na fian khawh lai tiah Jesuh nih Nikodemu Farasi cawnpiaktu saya a simi a cawnpiak dih hnuah ramcar a cangmi thil kha vun lak i ramcar ah Moses nih darul kha a tar i a zohmi paoh nih damnak an hmuh bantukin mi fapa zong hi cross ah khenhchih le tar a si ve lai i sihmanhsehlaw amah a zummi cu zungzal nunnak an ngei lai. Darul an rak tar bantukin mi fapa hi Pathian nih nanmah vialte ca an pek hna i cu darul tarmi a rak zohmi paohpaoh kha rul hmacuknak in an rak dam bantukin Fapa Jesuh a zoh i a zummi paohpaoh nih zungzal nunnak nan ngei ve lai i damnak nan hmu lai tiah John dal thum caang hlei nganak ah a vun chim i a ruang kha dal he caang he ruknak ah a langhter i zeiruang dah fapa cu cross cungah cun khenhter in zungzal nunnak petu ah cun a canter tiah cun Pathian nih vawlei hi a dawt tuk caah kha lam kherkher kha ai thimnak a ruang a si tiah John nih Pathian nih vawlei a dawtnak kong tette khaan hram ai thawk i cucu tuzan i nan sinah chim ka duhmi a si. Pathian nih vawlei a dawt tuk a ti tikah nan hngalh bantukin kannih minung cu vawlei in lakmi kan si caah vawlei a dawt tuk a ti tikah alu kan tuhnak, fungmei kan tuhnak, thil kan cinnak vawlei nak nakin a sawh duh bik cemmi cu kanmah vawlei tlak lak i sermi amah muikeng in sermi minung hi vawlei tiah a ti duhnak a si cu kan zatein kan theihmi a si. Minung hi vawlei lawng te kan si nihin ah tawite kan zohmi cu vawlei kan si i hngal selaw kan i ṭamh ning zong a zor deuh lai ti hi nihin ah tette kan khang i hi kan i dawh tuk tiah kan i ruah i ka ngo ka nak ka sen tiah kan i uar ngaimi kan pum kan pumrua kan bo kan ban kan pungsan kan pumrua hi tlak bak a si. Cu tak a si hi fiang chin lengmang selaw kan i ṭap ning le kan i uah ning le kan lungput hi a zor lai i kan mit nih hawi a bangh lo zongah hin hawi hngalnak thlarau kan ngei ti lai lo i hawi nakin kan taksa hi ai hre bantuk a rang bantuk um zongah hin cuang hlei ah kan i ruat lai lo i takzawng le kan pum nih hin kan thinlung a thlen lai lonak a hram cu hi kan pum hi tak bak i lakmi kan si ti kan i hngalh ahcun cu biatak nih kan thinlung hi tampi a sersiam ding a si. John nih tete khami cu Pathian nih vawlei hi a dawt tuk. Vawlei hi a kan dawt tuk ti a sawh duhmi cu nangmah le keimah hi kan si. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah lawng si loin vawlei a timi ah ai tel chihmi cu sermi thil vialte zong an i tel. Sermi thil vialte an i tel caah Paul nih tete khanmi cu Rom dal riatnak caang Rom dal riat caang 18 19 a tanglei na rel si ahcun sermi thil vialte nih hin Fapa Jesuh a rat ṭhan lainak kha i ngaih taktak in an hngak i atu hi Jesuh zei ruangah dah a rat hlei hnga lo tiah an hrum an ai. Zeicahtiah cun minung nih kan seh, kan kauh, kan ei, kan hau, kan khangh dih hna tikah sermi minung, sermi thilnung vialte hi an ngan a fak tuk i Jesuh rung ṭum zokzok selaw, a pennak derh zokzok selaw, a pennak a derh ti tikah cun i seh i kauhnak, i einak, i ṭamnak vialte boruak hin Bawipa nih kan khamh seh tiah sermi thilnung vialte hi Jesuh rat ṭhan lainak ngan i ngaih ngai in an hngak tiah tehte a khaan i cucaah Pathian nih vawlei a dawt tuk a ti tikah nangmah le keimah hi a bik in si hmanh selaw nangmah le keimah lawng si loin thilnung vialte le thinghnah ramhnah vialte hi Pathian nih a dawtmi chungah kan i tel dih ti hi nan sinah tuzaan ah hin chim ka duhmi a si. Pathian nih a dawt bik vialte lakah dawt bik cemmi hi amah mui keng in a sermi minung hi kan si. Pathian nih vawlei a dawt tikah hin zei ruangah dah dawt hnga ti hi Pathian dawtnak hi kan dap cio tawn i nan dap cio tawn rua tiah ka ruah i Pathian nih minung a kan dawt ning cuai kan thla i tah kan i timh tikah zeidah tahchunhnak ah kan hman tiah cun fianternak a kan hman tawnmi cu ka nu nih a ka dawt ning le ka pa nih a ka dawt ning kha ka teh i cu ka teh ning cun Pathian dawtnak hi fianter kai zuam. Cucu a si awk a si nain Pathian dawtnak tehnak i tahchunhnak i a rak tling lo taktakmi cu kan nu le kan pa nih an kan dawt ning dawtnak le Pathian nih a kan dawtnak dawtnak cuai kan rak thlaiṭimi hi kan rak palh ngaingaimi si. Voikhat cu ka leng ka kal i ka fapa te he cycle kan i cit i kei cycle kai cit le keimah lawng khual ka tlawn ah hin phung a chim pengmi ka si. Keimah lawng cycle kai cit ka au peng i cycle kha khat leng ka tlaih i ka kut kha ka hler i he tiah Pathian bia ka chim peng. I a tlangpi in Pathian bia ka chimnak a ruang cu Pathian bia chim ka cawn zong si. Cun cu ka chimnak cun thluachuah tampi ka ngah. Cycle kai cit pa i phung ka chimmi hi thazaang tampi keimah ca zongah ka ngah. Bible ca hi zeitik ah dah biathli hi tampi ka hmuh tawn tiah cun cycle kai cit le restroom ka kal ah hin Pathian bia tampi ka hmu. Restroom ka kal ah hin zeitik hmanh ah dai tein ka ṭhu lo. Pathian bia hi ka au i ka chim peng. Sinain hi bantuk zapi riahnak ah khan cun chim ning law a mual khan an ka ruah lai. Kha zawn kha cu a chene cu ka zoh pah nain ingta ka kal le cycle kai cit le keimah lawng ka ṭhut ah hin ka au zungzal. Keimah lawng library ka ṭhut ah hin dai tein library ah ka ṭhu lo ka cu ka ṭhut hmun phung hi ka chim i tiah ka au i cucu a hmangmi tampi nan um ko lai tiah ka zumh i keimah lawng ka si ka tinak kha si loin ka sinak kha tete ka vun khan bia khi si. Cycle kai cit ti cu cycle kai citnak ah cun Bible ca kha zoh awk um ti lo caah ka bai hatmi Bible ca kha sermon ka thawk i John 3:16 kha ka zahmi si caah John 3:16 nak kha sermon kai thawk. Sermon kai thawk i ka au i Pathian bia cu ka chim i ka lelio ka hun lonh i cho ka chuak in khung au lengmang i Hakha ka luh lai ngawt nawn tiang hi John 3:16 hi thawngtha ka chim. Ka nolh mi an um caan ah ka ngol mi an um lo caan paoh ah khan ka peh ṭhan khate khan thawngtha ka chim i Thazaang ka la ngai i cu kan Kalaymyo lam i thawngṭha ka chimnak ka thinlung a chuakmi cu Pathian nih a kan dawt hi Pathian nih a kan dawtnak kan tahnak hnga ding caah hin kan nu nih a ka dawtnak ka pa nih a ka dawtnak kha ka lak i Pathian dawtnak kha kan tah tawnnak hi kan nun ah a fiang i minung tampi nih Pathian dawtnak kan ruah tikah hin kan nu nih kan nu le nih a kan dawtnak kan pa le nih a kan dawtnak khan Pathian dawtnak kan tah i cu tikah kan fel deuh poah ah hin Pathian nih a kan dawt deuh rua tiah kan ruah i kan fel lo paoh ah hin a kan hlawt ṭhan tiah kan ruah. Cu kan ruahnak cu khoika na rat tiah cun ka nu nih a ka dawt ning design si ma ka kha ka pa nih a ka dawt ning design khan Pathian a ka dawt ning dawtnak kha ka tah tikah ka fel deuh paoh ah ka lung kai hmuih i Bawipa na ka dawt bak tiah ka fiang i ka fel lo tikah um hi bantuk mi fel lo cu Pathian nih daw bak hlah hi bantuk mi fel lo hi van an kai bal lo tiah keimah le keimah kha kai saman ṭhan i Pathian nih a ka dawtnak cungah lungawl ṭawmnak a ka ngeihtertu cu ka nu nih a ka dawtnak dawtnak in Pathian dawtnak ka ta i ka pa nih a ka dawtnak dawtnak in Pathian dawtnak ka ta mi kha kai palh tuk cu a si. Tuzan ah Pathian nih vawlei a kan dawt i a sermi minung a kan dawt tuk tikah hin dawt kan tlak caah a kan dawtmi si loin amah Pathian hrimhrim hi dawtu Pathian a si caah dawtmi kan si tu hi tuzan ah i fiang hna usih ti hi ka duh taktak. Kuatkhat John dal li cang le na rel si ahcun Pathian cu dawtnak Pathian a si e ti. Dawtnak Pathian a si caah Pathian nih minung a kan dawt tikah hin conditional in a kan daw lo, unconditional in a kan dawt. Kanmah lei fel le fel lo zoh in a kan daw lo i dawtnak Pathian a si ruangah dawtmi kan si. Hallelujah. Hallelujah. Na nu nih hin an dawt taktak nain na nu nih an dawtnak hi zeitik hmanh ah unconditional a si lo i conditional lengmang si. Fale sinah chim zong cu ningzak a si nain ṭih zong a nung nain zei comment sal a hmaanmi si ca ka van chim lai. Fale kan in ngeih hna tikah hin kan in dawt ning hna hi ai tluk deuh lo. Kha ka phuan ko hi. Nan nu le nan pa vialte in ai tluk tein kan in dawt hna an in ti hna zong ah hin lungruah ai tluk lo. Dawt kan in a tlangpi cun dawt timi tangah khan nan um dih ko. Kan in dawt kan fale paohpaoh cu kan in dawt dih ko hna nain Kan in dawt dih ko hna bu ah hin hnakkar i ai tenh deuhmi, saherh deuhmi kan in ngei hna. Cucu a poi ngai nan nu le nan pa nih cun an i pheh dih lai ma ka kha. Nan nu le nan pa kha hodah na kan dawt bik va ti ula an in chimh hna cun mihrut an si bia si lai. Chimh phung si lo nain kan chimh ko hna. Nan nu le nan pa nih hin kan in dawt dih hna a tlangpi in kan in dawt dih hna. Kan in dawt dih hna bu ah hin kan in dawt hna ning degree hi ai tluk lo. Hodah kan in dawt deuh hna te cun kan fale lak i a mui ai dawh deuhmi kan hnak kal ah nan i tam nan i tenh deuh. A mui ai dawh deuhmi duh a nung deuhmi cu kan in dawt deuh ziar ko hna. Hangeimi nih nan theih dih lai. Siapa na chimmi a hmaan lo ning ka ti cun pum dih in ka hngak ko. Na thluak ka kau chin rih lai hi. Fa kan in ngeih hna i ai dawh deuhmi te cu na karah kan i thenh deuh. Fanu le fapa Pathian nih thluachuah kan pek i hiti umpi awk cu pali an si, pakhat cu ngakchia rih. Ka fanu hi nu pahnihnak hi a ngo, cun keimah he zong kan i lo. A mui zong hi ka fale lakah a piang in a um. Cun amah zong nih cun a ka tlaihchan tuk ve i kan pa fa he kan i tuai tuk. Nu te cu atu tang nga kai lio mi si. Yu ta ta a kan duh tuk. A taksa lawng i keimah kan i lawh tikah a nu nih a kan zoh i nanmah pahnih hi mu nan i dawt ning hi a hlei in na fale lakah mi hi na dawt bik hi tiah a ka ti. Nain ka timi cu a si lo, ka dawt dih ko hna ka ti. Asinain a ka ngiat lengmang i nangmah hi ma cu ka fanu min cu Sarah Joy Van Thadi na si. Sarah Joy na duh deuh hrim ko. Na hna ka rai deuh in kan hmuh ko hi na umtu hi tiah a ka ti. Zeikhom man sehlaw kan fale hi kan dawt dih ko hna nain an mi zong nih a hlawhmi zong a um an zia zong nih a hlawhmi zong a um a cheu cu kan tlaihchan deuh vakmi hna an um kan tlaihchan deuh hna tikah a dang kha kan daw hna lo ti si lo kan dawt ṭhiamṭhiam hna kan dawt ṭhiamṭhiam hna buah dawt deuhmi le dawt deuh lomi kan ngei ka fale hi thil sual zong an tuah rih lo i thil ṭha zong an tuah rih lo ngakchia lawng te an si caah an hung upa ciammam lai i chimh ngai le chimh ngai lo khan hun i ṭhen ciammam lai. Cathiam deuh zong an um lai, thiam lo deuh zong an um lai, chimh ngai deuh zong an um lai, chimh ngai lo deuh zong an um lai. Ka dawt ning degree hi ai khang thluahmah lai tiah ka ruah. Ka chim chungmi si. An mui zong a pian i ca zong an thiam i chimh an ngeih ahcun misual pa sin ahcun ziah kan dawt hna lai lo. Fiang ko cu teh. Muichiat si, chimh ngeih lo si, cathiam lo si cang ahcun mihi ka fapa hi ziah ka rak hrin hna tiah pei kan ti ko cu. Cucu nu le pa nih kan in dawt ning hna a si. Nu le pa nih fale kan in dawt bak hna nain kan in dawtnak hna hi nanmah chungin a chuah hau. Dawt nan i hlawh lawnglawng ah kan in dawt hna. Dawt ai hlawh lomi fale paohpaoh hi lawng ah kan in daw hna lo. Chim ngai lo chapchap thai thut thlim dihlak hi i hmangmi ni nih thlalawng an hun kah i a tlor dih hnu lawng i a thomi fanu le fapa cu zeitindah kan in dawt khawh hna lai? Zingka te a tho i nu le pa nih an a bawm i nu le pa mithmai zoh te ummi cu ziah kan dawt deuh hna lai lo. Tlor dihlak le thling dihlak i itmi cu ziah a ih lan lo tiah pei kan in ti ko hna cu kan kaan pei a chuah lo si ko cu. Nu le pa nih kan in dawt hna nak hi nanmah cungin a chuakmi si ti kha tette khan ka duhmi si. Dawt nai hlawh lawnglawng ah nu le pa nih kan in dawt hna. Dawt ai hlawh lomi fale paohpaoh hi kan fale nan si thawng ah lung ah kan in daw hna lo. Cucu nu le pa nih fale cungah kan ngeihmi dawtnak a si. Cu dawtnak cu kan lak i Pathian dawtnak fiannak ah kan hman. Kan va palh taktak ve. Nu le pa nih kan in dawt hna nak cu dawt ai hlawhmi paoh kan in dawt hna i dawt ai hlawh lomi paoh kan in daw hna lo. A ruang cu dawtnak minung kan si lo caah a si. Pathian tu cu a kan dawt tikah hin amah Pathian kha dawtnak Pathian a si caah dawt awk tlak zong a kan dawt i dawt awk tlak lo zong a kan dawtu Pathian a si. Hallelujah. Hallelujah. Mei vun fiang bak ti hi chim ka duhmi si. Zu na din sa na ei len zongah Pathian nih na cung i a ngeihmi dawtnak hi a pelte zong a zor sual lo ti hi na thei maw? Na fel zongah Pathian nih an dawtnak degree a kai lo hi na thei kho maw? Kawl tadinca cun tampi kan hmu i Kawl cu an khuaruah ning hi a caan ahcun Pathian thei lo kan ti cu an khuaruah ning a bultan caan a um i kan hnulei ah tlangval note pakhat nih an titeih puai ah a pa kha zudinnak phaisa hal i a ngeih lo caah tlakrawh kuai ai lak i a hnabeng ah a cheh i a pa cu a thi ko. Kha bantuk khan a caan ahcun an khuaruah ning kha a tawi deuh tawn caah Kawl tadinca kan zoh si ahcun fanu sinak in ka hlawt, fapa sinak in ka hlawt ti cu nifate tadinca um zungzal. An rak dawt hna i hnuk an dinh hna lio ahcun ka fate an rak dawt bak hna nain an hung cuza i dawt tlak in an nun an i hlawh ve lo tikah nu le pa bak nih ka fanu kong ah tadin ka puh bak ti hlah u. Ka fanu nih thil sual a tuah zongah pehtlaihnak a nu he kan ngei ti lo, a pa he kan ngei ti lo tiah zapi theih bakin fa hlawtnak le fanu hlawtnak le fapa hlawtnak tadin caah hin nifate hmuh a si cu kan zaten kan theihmi si. Zeicahtiah cun nu le pa nih fale kan in dawt tik hna hin kan in dawt hna nak hi nanmah cungah ai hngatmi dawtnak in kan in dawt hna caah dawt a tlakmi paohpaoh kha kan in dawt hna i dawt a tlak lomi paohpaoh kha kan in daw hna lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawtnak cu cu kanmah lei in a chuakmi si loin amah Pathian bak hi dawtnak Pathian a si caah a kan dawt ah hin ai hne ve lo. Hallelujah! Pathian nih a kan dawt ah hin ai hne lo, ai zuam lo. Zeicahtiah cun dawtnak Pathian a si caah amah lei in a chuakmi dawtnak in dawtmi kan si caah kan fel zongah a kan daw hlei in kan fel lo zongah hin a kan daw lo hlei lo ti hi tuzan ah Pathian dawtnak hi nan sinah fianter ka duhmi a si. A caan ahcun Pathian biachim ka thiam lomi hi a poi ka ti taktak. Zeiruang dah ka lung a fah nawn, ka lung a fah khun tuk tiah cun misual nu misual pa nih Pathian dawtnak thei kho lak tiang i Pathian dawtnak kan fianter khawh lomi hi a poi ngaingai mi si. Pathian nih a kan dawt tikah hin kanmah lei in dawttlak kan si ruangah a kan dawt si loin amah hi dawtnak Pathian a si ca tu ah dawtmi kan si. Zu kan din pah bu in a kan dawtu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Sa kan ei pah bu in zalam i duh paoh i kan um lio zongah a kan hlaw lo i a kan daw pengtu Pathian a si ti hi tuzan ah chimh le thanh kan duhmi hna a si. Nu le va zong hi kan i um ka ahcun kan i daw taktak. Nu le va zong kan i um ka ahcun kan i daw taktak. Sinain kan hung upa deuhdeuh, kan mui ai thleng cuahmah. Nu zong an mui nih thleng, pa zong kan mui kan i thleng. A der tete zong an paw he an hung si. An pungsan vialte kha hung rawk i an cuar vialte kha hung sawng dih. Khatiang kha cu ngaihthiam awk ṭha rih. An hung zaw ciammam i an ngor i tapkam i an ṭhut peng ahcun dawt peng awk hi a har ngai. Thi ṭung lo, dam ṭung lo, kum kua kum hra na dam lo ai khaihmi pacang hi pamen lo taktak an si. Laitlang ah minung tampi ka hmuh hna i an nupi le hi an dam lo i nupi le a thi ṭung lomi, a zengmi, ihnak cung bak ah a tlepmi, a kum kum in zoh hau nupi a ngeimi ka hmuh hna i an inn ka kal ah ka lawmh zungzal hna. Pacang tha bak na si. Nihin ni tiang na nupi na dawt khomi hi kan lawmh tiah ka lawmhmi hna tampi an. Nu le va hi kan i duh, kan i daw kan ti nain kan i dawh, kan i duh, kan i dawtnak hi dawttlak kan si chung lawnglawng ai duh, ai dawmi kan si. Dawt kan hung tlak ti lo hnu ahcun, duh kan nun ti lo hnu ahcun dawtnak hi a dai thluahmah i tawa ah in kan i zohkhenh i kan lung chungin ziah atu tiang a thi cang hnga lo timi nupi le va le tampi an um. Thi selaw ani nu khi a lawng ko eh. Nupi dang ṭhit tawn fang in atu tiang a thi hnga lo tiah thih tummi nupi tampi an um. Pa zong cu ṭhiamṭhiam kan si. San kan tlaih lo tuk tapkam rumro ah kan kan ṭhut kan ngalcar he kan ṭhut peng i zeihmanh chungkhar dah san kan tlaih ti lo. Uhuk uhuk tiah khuh peng. Kan nupi le nih. sadu an kan thah te lai mi cu aw rethei khisel ngai khin ei kan pa hi ka sia tuk i thi tuan seh ti hi amah ca cun thla ka cam ti mah kha a lung tak si a lung tak si thi zok zok seh ti hi dawh kan nupi le nih an kan duh te ko lai cu. Oh, thi zok zok seh law a ruaram te hmu ahcun boruak dang kher lai ṭhan kha an saduhthah cio si. Cu tluk cun nu le va hi khua kan sa. Kum 50, kum 60 le bang cu ai hnemi nuva tampi an um. An i hne, an um sawsawh. Mizoram ah lo an kal hna i nu pawl bia an i hal i bia na halmi cu nan vale hi maknak nawl, fuhṭhannak nawl, cozah nih maw Pathian nih maw kan pe selaw hodah va ṭhing le fuh ṭhan hnga tiah bia an i hal i ahohmanh nih fuh ṭhan a duhmi an um lo. An vale fuh ṭhan a duhmi nupi le ahohmanh an um lo. Sinain Bible nih a tlaih hna maw si maw, phung nih a tlaih hna maw si maw, zanlei an ṭin cun an vale sin ṭhiamṭhiam ah an ṭin hna. Vawlei nu le va hi ai hnemi te a tam deuh cu ai hnemi kan si. Zeidah ka chim duhmi si tiah cun minung le minung kan i dawtnak hi ka chim duhmi si. Nungak nupi pakhat kan duh tuk kan timi hi duh a phut chung lawnglawng mi a duhmi kan si. Duh an nun ti lo hnu, an pum ai dawh ti lo hnu, an ngan a dam ti lo hnu ahcun hmunthur hmuh in ai hmumi kan si. Zeicahtiah cun kannih cu dawtnak minung kan si lo caah dawtnak kan ngeih khawhmi hna cu dawt ai hlawhmi le dawt a phumi lawnglawng hi a dawmi hna kan si. Cu dawtnak phung cu kan lak i Pathian nih a kan dawtnak fianternak ah kan hman tawn ve tikah ee kei cu ka nu hmanh nih a ka hlawt i duh ka nun lio ahcun ka nu nih a ka dawt hna tu cu duh ka nung ti lo i ka nu zong nih a ka hlawt cang, ka pa zong nih a ka hlawt cang bantukin Pathian zong nih a ka daw kho ti bal lai lo tiah kan ti i Pathian dawtnak cungah lungawṭawmnak kan ngeihmi hi tuzan ah hin fianter ka duh i tuzan i Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah fapa ngeihchun a pek a ti. Dawtnak kong na fian khawh nakhnga ding caah Pathian nih an dawt tikah hin nangmah lei duhnunnak zoh in an daw lo i amah lei a chuakmi dawtnak Pathian a si caah amah lei sinak tu in thlennak um loin a kan dawtu Pathian a si ti hi tuzan ah hin thawngthanh kan duhmi a si. Zu na din zongah Pathian nih an dawt. Nupa sualnak a thli tein na rak tuah ziar lengmang zongah Pathian nih an dawt ṭhiamṭhiam. Bible ca na duh lo i thla na cam zongah Pathian nih an dawt ṭhiamṭhiam. Piangthar tuk tein an dawt i an hlam i an kawh zungzal ti hi tuzan nan sinah chim ka duhmi a si. Pathian dawtnak zei he dah ka tahchunh rih lai ti cun lung he ka tahchunh lai. Lung nih hin a ngeihmi sinak tampi lakah sinak pakhat cu hahnak a si. Lung cu na tlaih lai i na hmeh lai i a hak lai. Cu lung nih a ngeihmi sinak cu hahnak a si i cu a sinak cu aho zapei hmanh ah ai thleng lo. Lung pakhat ka lak lai i nuhmeinu zapei ah ka chiah lai i cu lung cu a nem hlei lai lo. Ka lak ṭhan lai i zutama pa kut ah ka chiah lai i a hmeh lai i a hak ṭhiamṭhiam lai, ai thleng lai lo. Ka lak ṭhan lai i nungak dawh tak kut ah ka chiah lai i a nem hlei lai lo. Lung pakhat cu la law aho zapei hmanh ah va ṭhial thleng lengmang law zeitik hmanh ah a nem hlei lai lo bantukin Pathian nih kan ca a ngeihmi dawtnak hi nuhmei zapei zong ai thleng lo i mirum pa zapei zong ai thleng lo, aho cung hmanh ah thleng lo in a kan dawtu Pathian a si ti hi tuzan ah an sinah chim ka duhmi a si. Pathian nih an dawt. Pathian nih an dawt ah hin dawtnak tlak ca si loin amah hi dawtnak Pathian a si caah an dawt ti hi tuzan ah chim ka duhmi a si. Atana John i tete khan rihmi cu Pathian nih vawlei hi a dawt tuk caah a fapa ngeihchun a pek e. Vawlei cung ai tuaimi hi thil tampi an um i paci suaitu pa nih tili a suai siah cun A chungah nga sui hrim lai. Ti le nga cu sui ti awk tha tuk mi si. Paci suai thiam nih pangpar a suai siah cun pangpar cungah zeidah a ṭhutter lai ti cun palep a ṭhutter lo si le khuai a ṭhutter hrim lai. Khuai le pangpar cu cuanṭi tikah hin a le dawh kho taktak. Tiva te le nga suai ti ahcun an i dawh tuk. Zeicah tiah cun ti le nga cu an i ṭhen bal lo i pangpar le khuai cu an i zulh zungzal caah a si. Cu bantukin vawlei cungah ai tuai zungzalmi cu dawtnak le peknak hi ai tuai zungzalmi zeitik hmanh ah ṭhen awk a ṭha lomi pahnih an si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Pathian nih ai thleng lomi dawtnak in a kan dawt tikah hin cu dawtnak nih a hun chuahpimi cu peknak a si. Minung pek ding ah hin Pathian nih thil he zoh lengmang i minung biachim in ka chim ahcun a kudawng a kau i a zoh tikah inn ka pe hna maw tiah kudawng chungah inn a tam tuk. Inn a tam tukmi pek hi daw tuktu Pathian caah a sunglawi lo. Chaw le va ka pe hna hnga maw ti ah hin chaw le va hi a kudawng ah a tam tuk caah a tam tukmi chung i thil pek cu a sunlawi hrimhrim lo caah chaw le va pek ding hi a dawtnak langhternak ai thim lo. A ngeihmi kha zoh lengmang i a tam tuk lawmmam caah a ngeihmi lak i a tlawm cemmi kha vun zoh i zeidah si ti cun a fapa te kha zoh i Jesuh hi unau dang a ngei lo i Pathian hi a si a fah ngainak a um ve i zei ah dah sifah ngai ti cun fapa ngeih ahcun a si a fak bak i minung tampi nih kan tei. Kei hna Pathian nih fapa pahnih a ka pek i fapa ngeih ahcun Pathian ka tei. Pathian cu fapa pakhat lawng a ngei. Kei cu fapa pahnih pekmi ka si caah fapa ngeih ahcun Pathian nakin keimah ka rum deuh. Pathian nih reserve a ngei ti lomi cu a fapa ngeihchun bak ka si. Kan dawt bikmi hna pek awk ahcun reserve a um ti lomi pek tluk i a sunglawimi um lo caah a ngeihmi kha a zoh i cu a ngeihmi lak i pakhat te lawng a ngeihmi reserve a ngeih ti lomi cu a fapa kha si i a fapa ngeihchun peknak in a kan dawtnak a langhter. A fapa ngeihchun te peknak in kan caah a ngeihmi dawtnak a langhtertu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. An dawt tuk i a kan dawt tuk caah a fapa ngeihchun a kan pek. Cu a fapa ngeihchun ahcun zeizong vialte um, a chungah zeizong vialte um dih. Zeicahtiah cun a fapa ngeihchun cu zeizong vialte a ser i a ngeitu a si caah Jesuh fapa chungah a um lomi zeihmanh um lo. Cu a um lomi zeihmanh um lomi a fapa cu na pasal si dingah le nangmah ta si dingah pek in kan um i Jesuh kan co cang hnu ah hin Pathian hi zei thil dah ka hal ti hnga aw ti hi hal awk ka hngal ti lo. Pathian bia ka hun rel deuh ve tikah hin ka fian ning zong cu a khel ai thlennak tete le ka fian deuhdeuhnak tete zong a um in ka thei ve i cucu zeidah si tiah cun Fapa Jesuh kan ngeih cang hnu i Pathian thil hal awk a um ti lo hi ka fiang ngaingai. Thla ka cam ah hin thil ka hal lai ka tian ka ning hi a zak lo i Pathian thil hal hi a hmai a khan ka khap lo. Zeicah a hmai ka kha lo tiah cun Jesuh zeizong vialte a ngeitu a fapa ngeihchun a ka pek cang hnu ah hin thil hal awk zeihmanh um ti lo. Kanmah innchungkhar kha ka vun tahchunh ta hmanh lai. Atu cu fapa pahnih kan va ngei i fapa pakhat kan rak ngeih lio ah hin a farle tete nih bia an ka hal cu. Ka ngeih zong khi a chia, ka lung zong khi a ṭha lo. An ka halmi cu ka pa hi kan inn tete le mawṭaw tete le hmun tete hi ka ṭa ta lawng te maw si lai tiah a farle tete in an ka hal. Farle tete cu ngakchia an si nain hi inn le mawṭaw le hmun kan ngeihmi vialte hi anmah bia anmah bia ka hei hman si ahcun mu kan ngeihmi vialte hi ka ṭa ta lawng te maw ka ṭa nih maw ro ah co dih lai tiah A farle nih an ka hal i a si lo tiah le a ṭha lo, a si tiah le a ṭha lo laklawh takin atu chan fale cu hmailei pi khi maw an hmu maw an peuh deuh maw le dik kan nih lio ah kha thil kha kan ruat tawn. Atu cu hi chan tete nih khin kha thil kha an ruah i ka pa hei ka ṭa nih maw ai lak dih lai an ka ti. A lehmi hna cu sala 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 ka ti. Lo diam ka chuah tak ma. Tahchunhnak ka chimmi kha si. Ka fapa te cu tahchunhnak ah ka thi lai ah khin chiahtak awk thilri khi va um sehlaw ka fapa ngeihchun cu kan ngeihmi thilri a co dihtu a si lai kha a va fiang va si kaw. Cu ka fapa te cu nungak pakhat pe ning law nungak pakhat nu kha a nupi ca ṭhitpiak u selaw cu ka fapa ca i nupi kan ṭhitmi nungak nu cu kan inn chungah hung lut selaw dum ah vok ka ngei, ar ka ngei. Sinain vok le ar ka ngeih mi thil tete lakah cu vialte a ngeitu ka fapa ka pek hnu i a vai a can cang hnu ah hin ka fapa nupi nih keimah hi ar hal awk ka tlak ti lo, vok hal awk zong ka tlak lo. A vok le ar te hna cu vun chim hlah, zei ka innchung thilri vialte a ngeitu ka fapa rocotu kha dawkaw a va ca cun ka pek cang cu. A va ca ka pek cang hnu ah cun ka fapa ngeih vialte kha amah ngeih ah cang. Nu pawl a caan i ka tuk nan sum pahmi cu van an ngei i a thang zan a zan khat ringawt hun ria i duhmi hei chaw i kan dum te nan timi khi kan thi ve cun kan ning a zak pa kho a cu ti dor khat zong tei ve bak lo i a khang zong rak tuah bal ve lo i va vun ngei i va na ngeih vialte khoi maw atu khual ka tlawng ka va tlung ti chai nan i check ter i aw kan kua kan thil tiah thlarap rap te thil kin nan i thok mi khi nan ning a zak maw va ngei tawn va ngei bal mi vei ka a caan ah cun mi khi an ning a zak lo anmah nih hlawh pakhat zong tel ve lo i nupi si le cangka te mi ngaih vialte kan ta vun ti top hi an tuk sung hnga lo maw ka ti. Sinain nan lungchung te nan tuk a sum pah zong a si ah ti ko u. Zeicahtiah cun kan ta nan ti khan hodah di a riam tuk tiah cun nan pasal kha a di a riam. Kan ta kan vok kan an na vun ti ah khan hodah di a riam cem tiah cun na vatmi na pasal kha a di a riam tuk. Cu si lo i cangkang nawn in a um a si siah cun aw nupi ṭhalo tiah an ti lai i va na ngeih le cang ah nangmah ta tong in na tongh dih ah khan ai nuam cemmi cu na pasal a si. Piangthar hi zei he dah kan i lawh tiah cun va ngei he kan i lo i Jesuh cu kan pasal a si i kannih hi a nupi le kan si tiah a ti caah nu le va he tahchunh awk a ṭha taktak mi si. Nupi fim lo cu va nih le cangka tein va le thil ho an ṭang taktak i va le thil ho a ṭang taktak mi nupi cu nupi fim lo tiah ti an si. Nupi fim lo cu van nih le cangka tein an va le kha an niar colh hna i zan hni an it, zan thum an it, zan fate kha sui ngiarnak, tumbul ngiarnak a phunphun an ngiar hna ee. Nupi le thil ho a hmang tuk mi cu vale nih hin a thli tein a thin kan rak en te taktak hna. Ee, mengmeng ka ṭhitmi hi a poi taktak. Susui tu rak ṭhit deuh awk ka si na. Kan ti. Mengmeng an um kha kai ngai aning ah ai ngai chi i susui a rak tlolhmi tu kha thil na hauh fate a lungthin chungah susui peng a cuang ṭhan. Mah kong le nan arsa thah hmanh kha mei cung ai phermi kha a dih huaha lo tikah a lak lo. Nupi thil hauh a cak tukmi cu vale lungre a theihtertu nupi fim lo an si. Cu bantuk cun thla kan cam tikah Fapa Jesuh a co cangmi kan si hnu i Pa thil hal a cak tukmi rawl ei lai zong i thluachuah vun pe ti hoi rihmi sa phunphun i i hun zong i vitamin run siter a timi hal lawng te ai pakmi piangthar cu nupi ṭhalo Pathian ca kan lo i nupi ṭhalo cu an vale khual an tlawn lai ah an vale an thin a phang tuk i tawh vialte kha an nu le an pa an pek tak dih hna. Cu lawng ah cun khual kan tlawn kar ah a ṭapa vialte kha thil rak firh dih hna lai ti kha an phang i khual tlawn lai ah an nupi le kha tawh pek loin an pa le an nu le tu kha tawh an ap hna. Nihin piangthar thil hal a pang tukmi hna hi nupi ṭhalo tawh thu kan he kan i lo i thil kan hei hal ning le Pathian nih a kan pekmi a tlawm ning hi na ruat thiam maw? Cucaah Pathian minung hna Jesuh Fapa ngeihchun hmanh a co i a ngei cangmi nih cun lunglawmhnak lawnglawng hi kan chim awk a si rua tiah ka ruah. Kei cu ka thlacam ah hin thil hal hi a telh hrep hrep in ka telh ngam ti lo. Ka telh ngam ti lonak a ruang cu zeizong vialte a hngaltu Jesuh Pathian ka ngeih hnu ah hin zei hen ka hal ti hnga ti hi dawh ka ruah cu ka pasal Jesuh nih zeizong vialte a ngeih i ka chung i ummi Jesuh hi zeizong vialte a ngeitu a si cang hnu ah zeidah ka hal ti lai? Hal tlakmi thil dawh um lo cu. Nannih cu nan i thawh i thil hal nan cia nan thlacam i ngaih ka duh tuk. A cheu pastor te lamang cu mi ruak inn ah thla nan cam ahcun kan nih hna sermon nak in sau deuh. An thiam kho taktak sinain a si lo te hlennak ngong te thawhlawm nan thla i Bawipa kan thawhlawm hi a kalnak ah runveng ko nan hei ti. O Pathian cu na fang nga ruk khan a hei venter ti. A kalnak kip ah kut le ke le mit le hna run ngeihter kan hei ti. Oh, na biakmi na Pathian hi cu tluk i a fim lomi Pathian idea cheu hau cu na si. Na Pathian i Pathian hrut pei na biak ko hi. Bawipa mi hi chawlava hi mit le hna le kut le ke run ngeihter a kalnak kip ah run zul dawi aw cu tluk rian fial hau Pathian cu mu na rak biak. Nan thlacam hi ngaih an nuam ngai ngai cam len rih u cam len rih u cam len rih u rawl nan vun i hun i a thaw tuk ciami nga nih nga thawtnak a ngeih cia cang eh vok nih vok thawtnak a ngeih cia dih mi khan in i thawt bawipa hi ti le rawl hi thluachuah run pe nei ti a zei khi dah na chim duhmi si thluachuah run pe na timi reng reng ah chim thaw deuh seh ti khi maw na chim duhmi si karh seh ti khi maw si thluachuah kan duh kho ning khuaruahhar cunak cha cu Bawipa thluachuah na pek ciami ti le rawl he nifate na kan chawm cah na min thang ṭha seh. Rawlṭam lo le tiha lo nihin ni tiang kan chiat u ka pa na min thang ṭha seh. Amen. A za lo maw? Nan i fim tar taktak. Pumhnak kan hei ngei i hramthok thlacamtu nih Bawipa kan pumhnak a hramthok in a laifang in a laifang nan hei thiam cu Pathian nih a hrelh lai ti cu. Bawipa kan pumhnak a hramthok in a laifang in a dongh tiang nangmah nih ṭha tein kan umpi law lam kan hruai mu. Aw na Pathian hi cah lengmang um na rak biak hi kei ka Pathian cu ka chungah pei um tiah. Hallelujah. Pathian cu kan chungah hin dawh um cu kan lak zongah hin um ti lo eh kan chungah hin um i a ngeih in kan ngeih i amah zong nih a kan ngeih i kanmah zong nih kan ngeih cang eh. Cu na ngeihmi cu maw kan umpi ko na ti. Nan nu khi zing na thawh le cangka tein Morris nu khi Morris nu ka kal tak hram hlah tiah a kut ka tlai. Chun ah a kut va tlai Morris nu ka kal tak hlah va ti law e Morris pa hi a pho pian cang. An umpi pengmi na nupi kha nangmah pumcheu a si cangmi kha ka umpi tiah ti lengmang a hau lo cu na ti si ahcun a lungrawk nih lakin na tuah. Khanak cun ti dingmi cu Morris nu san ka tlai lo nain na ka umpi na ka zoh na ka zohkhenh ka fanu le ka fapa na tlangtak kai lawm tuk ti kha pei nang na rian si cu. Tha tein umpi ko mi kha ka umpi ko ka kaltak hlah ka umpi ko ka kaltak hlah na ti lengmang si ahcun lungrawk dihlak in nan nupi le nan vale nan tuah hna ding a si bantukin Pathian cu kan pasal a si i kan chungah khua sak cang hnu ahcun Bawipa ka chungah na um cah na min thang ṭha ko seh. Na ka kaltak bal lo cah na min thang ṭha ko seh. Kan i pumhnak chungah lam na kan hruai zungzal lai cah na min thang ṭha ko seh ti tu a ṭha deuh lo maw? A khen ngaingai cu rung thleng lai u cih. Ah, kan thlacam ning hi khuaruahhar ngaingai si. Jesuh kan ngeih cang hnu ahcun thluachuah i pek awk zong hi kan ngei ti lo i Hallelujah ti amah thangṭhat ding lawng lawng hi a tang cang cu. Kei cu ka zawt zongah hin ka damter ti hi thla ka cam hrim. Bawipa ka zawt theitu Pathian na min thangṭha ko seh. Ka in khawhmi le in khawh lomi a theitu ka Pa na min thangṭha ko seh. Amen za ko. Nan nih nan thiam taktak. Sibawi bia phun ah khin man nan i ruah. Nan zawtnak ah ti sai ten nan va chim dih. Kan Pathian hi kan hmuh ning ai lo cio lo i kei cu ka zawt a fah tuk zong ah hin Bawipa ka zawtnak vialte a theitu Pathian ka zawtnak cungah nawl ngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Hi pum na nunnak hi nangmah ta seh. Nangmah duh ning paoh in hruai la hmang ko. Amen. Za pasal Jesuh a co ve cangmi thlacam cu ka ka si awk kan thlacam i talawng sa thlacam bak si. Talawng sa thlarau dawh kan neih cu. Rawl kan vun ei i a donghnak bik ah vitamin in sitar cu in sitar thluachuah rin pek tiah kan ti duh hna. Warning kan pek. Bawipa, hmailei zong ah ti le rawl he dongcat loin kan pe i ralring nan ti lo lawng ti che. Hmailei zong ah ti le rawl he dongcat loin kan pe kan ṭhum thlak ti cu warning dawh si cu. Mifel mi nih midai thlangmi siknak khi dawh si cu. Hmunthur thla ti hlah hei ti bantuk khi si cu. Ti le rawl he nifate kan cawm tiah Pathian kha warning kan hei pek i kan thlacamnak cu kan hei donghter. A donghnak bik ah na fapa Jesuh Khrih nithumnak ah thihnak le thlan in a thomi Jesuh Khrih min in na sinah teidornak le zaangfahnak he kan in nawl hram ko na ta a sau taktak. Pa le hi mi min in chawnh phung si maw ti zong hi ka ruahpi ve lo. Pathian in a pa si maw? Na pa taktak a si ahcun ka pa ti na hi a za lo maw? Na pa si a si ahcun na pa cu na unau min chalh in chawnh phung si maw? Tuzan in ruat u. Thaizing ah kan i soi hoi hna lai. Ka fale in ka vun tahchunh lai, upa bik hi Van Nun Par si. A changtu pa hi Van Lal Cung si. Van Lal Cung nih a ka chawnh tikah a u deuh a um caah ka pa bawngbi ka cawk piak ti ka duh ko Van Lal Cung nih a ka hauh i bawngbi ka duh angki ka duh zaangfahnak tein ka pa bawngbi ka cawk piak ko tiah ka u Van Nun Par min in kan hal ka ti seh. Pa le hi. hi mi min char in chan phung si maw? Na pa a si rih lo belte si le na pa a si lo caah a fa a simi min chan in chawnh awk si. Pathian hi na pa a si taktak a si siah cun papa tiah auh ding si lo maw? Galati dal hnih dal li cang ruknak van ka zul ta hmanh u. Pathian nih a fapa ngeihchun thlarau kha kan thinlung ah run thlah i cu thlarau nih cun Pathian kha Abba ka pa tiah a kawh. Thla kan cam tik i ka pa tiah a kotu hi fa a rak simi Pathian thlarau kha si. Pathian thlarau fa thlarau kha kan chungah um caah kannih hi fa kan cang i Pathian fa taktak kan si siah cun Pathian hi ka pa tiah kan kawh awk a si lo maw? Ziah fapa a si vemi na u na nau a simi Jesuh min cun na pa na chawnh lengmang mi hi Zeitindah na ruah ti hi tuzaan ah tanta ka duhmi si. Cucu cu vial cun siseh law a tangah ka vung ṭum lai i Pathian nih vawlei he dawt tuk caah a fapa ngeihchun a kan pek. Pathian nih hin pek awk dang zeihmanh a kan ngei ti lo. Jesuh a kan pek cang hnu ah hin pek awk dang zeihmanh um ti lo. A ngeihmi vialte ro a cotu Jesuh a kan pek cang hnu ah hin pek awk dang a um ti lo ti hi nan sinah chim ka duh i hi tluk i a kan dawtu Pathian dawtnak hi na tek hin na co ve cang maw ti hi tuzaan ah hal kan duhmi si. Cucaah ahohmanh a zummi cu zungzal nunnak an ngei lai. Pathian nih hin a fapa ngeihchun peknak in zungzal nunnak coter ding ai timh tikah hin mi a thleidang lo i aho paoh a zummi kan si siah cun zungzal nunnak pek dingah bia kan kamhtu Pathian a si. Hallelujah. Na background kha zei bantuk background si ko seh. Laimi ko hi miphun te nau siziar ṭung i ai pitpatter ngaimi miphun kan si. Anih te chung cun theihna ka nei ti. Ka theih hna ka ding kan lu khi van khi voi thum hrawng kan thek. Van voi thum hrawng kan thek i bia kan chim lomi kha cu a sullam a pin taktak. Ah, ka kha cu a tling dih a sullam cu an kong chim ngam si lo ti khi si. Zeizong khi sullam a keng dih. Kan hei tet nau ning. Kan mui kan sam i zoh usih video zei awk zong kan ṭha lo ve. Australia nan phak hnu zong ah hin zei pipa nan si lo. Nan zong hi tlawmpal te a ceu deuh vak cu lawnglawng si. Laimi hi tluk a te nau mi hi kanmah le kanmah hi kan hei i lam thlang chin i annih khua cu mu an thawhkehnak he hei ti cu kan hei ti mi hna khua zong nih cun anmah le anmah kha annih te chung cu mu an hei ti chin mi Laimi tluk i ai ti sang i pakhat le pakhat ai zohchuk mi miphun vawlei ah hin an tlawm ko rua tiah ka ruah. Pathian minung hna Jesuh conak in zungzal nunnak pek ding ah hin background a zoh lotu kan Pathian a min thangṭhat u seh. Amen. Sual fih nunnak zeitluk in rak tuah hmanh law Pathian nih an hual lo hrimhrim. Hallelujah. Nangmah man in a philh khawh lomi nun fihnung kha Bawipa nih philhpiak ding ah hin an hiar tuk i atu hi an hngah. Zei bantuk minung mifir kan rak si zongah Pathian nih kan background a zong bal lo. Nannih cu hika ram ṭhangcho nan um i rian nan sok lai ah nan konglam check dih a si cu nan theih. Thil sual a tuah balmi nan si si ahcun nan tuanbia vialte nan social ah um dih cu nan zaten nan theih. Mi bon lo cu rian sok khawh a si lo caah mi ṭha ṭha cathiam thiam zong lamkam ah um le cen um dihnak a si ti cu keimah nakin a theimi lawngte nan si. Nan ram pawl hi tuanbia a zoh bakmi ram an si. Zeidah a tlangval hnu na tuahmi si? Kum 20 a si lio ah zei hmuh dah ngei? Kum 20 le kum nga si ah zeidah rak tuahmi si ti kha tuanbia in zong in mi ṭha lawnglawng rian a khanmi ram ah khua a sami an si. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu a si ve lo. Mithat lainawng kan si hmanh ah zungzal nunnak pek dingah a kan hual i a kan chek lotu Pathian a si. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sualnak kan tuahmi hi kanmah hmanh nih kan philh hna lo dawkaw. Sualnak kan tuahmi hna hi kanmah hmanh nih kan philh hna lo. A caan i khua kan ruah tikah tuksum thluahmah i na um caan um maw? Nangmah hmanh kha na tuksum hmanh sehlaw Pathian a tuksum lo hrimhrim. Zeicah dawtnak Pathian a si caah a si. Hi nak i a kan daw deuhtu hi vawlei cungah an um kho ti lo. Zeicahtiah cun amah Pathian hi dawtnak Pathian a si caah a si. Hallelujah. Pathian nih a kan dawt tuk caah hin a fapa ngeihchun a kan pek i cu a fapa ngeihchun peknak in zungzal nunnak pek ding ah hin background a check lotu Pathian a si. Mi zei bantuk kan si zong ah hin kan tuanbia zoh loin a kan cohlang duhtu Pathian a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah ahohmanh a fapa ngeihchun a zummi cu an thi lai lo i zungzal nunnak an ngei lai ee. Pathian nih a kan kamhmi thluachuah le laksawng cu zungzal nunnak a si. Cu zungzal nunnak cu amah Jesuh lila a si. Kolose pathum caang thum na rel si ahcun kan nunnak a simi amah Khrih kha a rak rak ṭhan te tikah a ti i Jesuh cu kan zungzal nunnak a si. Zungzal nunnak ka ngei ti hi Jesuh ka ngei ti he ai khat. Jesuh ka ngei ti cu zungzal nunnak ka ngei ti he ai khat. Nihin ni zungzal nunnak ka ngeihmi hi amah Jesuh lila kha ka zungzal nunnak cu si. Jesuh cu na ngei ve cang maw? Nihin ah hin kan ngeihmi le kan tawnghthammi le kan ei kan dinmi hi ai lo cio lo. Kan background le kan khuasak ning le kan cawlcanghnak ram ai ah in kan ihnak le kan ṭhuttonak inn le lo zong ai lo cio lo. Kan eimi le kan tawnghthammi zong ai lo cio lo. I lo hlah hmanh sehlaw Bawipa nih ai tluk tein a kan pekmi cu Fapa Jesuh zungzal nunnak hi a si. Hallelujah. Zungzal nunnak na ngei ve maw ti hi tuzaan ah hal kan duh i Jesuh hi na zungzal nunnak a si ve cang maw? Vawlei i kawl a tlak bakmi cu Jesuh zungzal nunnak hi a si. Kan ngandamnak zong hi a rauh hlan ah a rawk ding lawng te an si. Kan mui kan i dawhnak zong hi a rauh hlan ah a ziam a mal ding lawng te an si. Kan tlaihchanmi thil le ri chawlama vialte hi caan khat ca i Bawipa na kan hlanhmi lawng an si. A hmun hnga dingmi le kawl a tlak taktakmi cu amah Jesuh lawng lawng a si. Pathian minung hna Jesuh ngei lo hna i Khrihfa si hi a poi taktak. Jesuh ngei lo i Jesuh thangṭhatnak hla sak lengmang hi a poi ngaingai. Mah le mah i hlen i midang va hlennak an fak deuh i tuzaan i Khrihfa ka si tiin hika hmun ah a rami Pathian minung vialte hna Jesuh ngei ziar lo hna in a caan a hmangmi nan um ve sual maw ti hi tuzaan ah zuamcawhnak le sawmnak he Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Pathian minung hna kawl a phumi hi amah Jesuh lawnglawng a si. Ka chungkhar kong i Pathian ka thangṭhat cemmi cu a lung a fimmi paoh Pathian dawtnak kan theihmi a si. Ṭha ngaingai. Keimah zong Pathian dawtnak a theimi, kan nu zong Pathian dawtnak theimi, ka fale zong a lung a fimmi paohpaoh Pathian dawtnak an thei dih a za ko. Kha pin kha cu Pathian nih a kan kenter duhmi si le kan kenter seh. A kan kenter duh lo zong si le mate khan va um ko usih. Jesuh kan ngeih cang hnu ahcun vawlei hi a tlamtling ko rua tiah ka ruah. Nan innchungkhar kha tah Pathian dawtnak nan thei dih cang maw? Na fanu na dawt tukmi hi zeiti zong in dah na dawt? Thil thar cawkpiaknak in ma na dawt? Asiloah biatak a theih khawh nakhnga Jesuh a co khawh nakhnga in dah na dawt ti hi fanu le fapa dawt zia zong hi thiam a biapi taktak. Kan innchungkhar kha dihlak in Pathian dawtnak a theimi kan si siahcun innchungkhar kha vialte lakah thluachuahnak a relmi innchungkhar kha kan si taktak ko ti hi tuzaan ah nan sinah chim ka duh i Pathian nih an dawt tikah hin nangmah lei a chuakmi dawtlak sinak in an daw lo i dawtnak Pathian a si ca tu ah an dawt. Na fel zongah an dawt, na fel lo zongah an dawt i an dawt tuk caah Fapa Jesuh pek in khamhnak an tuahpiak ti hi tuzaan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Nikhat khat cu kan nunnak a liam te hna lai i hi vawlei hi kan kaltak cuahmah cang i Pathian hmaika ah kan dir caan a phan te lai. Tuzaan ah thawngthanh kan duhmi hna cu Pathian nih an dawt hna hi kan chimh ko rua hna tiah ka ruah. Pathian nih an dawtnak van na kai khawhnak hnga ding caah nangmah tuahsernak Pathian nih an hal bal lo ti hi tuzaan ah nolh ṭhan ka duh. Van in na lu i zungzal nunnak na co khawhnak hnga ding caah na fel tak lawng a hau lo. Fel an hngak lo. Na fel ding zong an hngak lo. Fial zong an fial lo. A fel kho phun zong na si lo. A fel kho phun na si lo caah a fapa tu in na lu an kan i a lak bak in khamh na si hi khamhnak a kan tuahpiak hi tuzaan ah na theihmi holh in na sin a chim rua tiah ka ruah. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh.